Birhen pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Atulunan mi, Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi, Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, mu isaup mu kekami. Bie mu saup mu kekami. Birhen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne ing anak mu, lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na king bale yang maniat saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, Aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi ing Apung grasya king anak mu, lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na king bale yang maniat saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, Aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. E mu isaup kekami. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang aningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi ing Apung grasya king anak mu, lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na king bale yang maniat saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, Aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi ing Apung grasya king anak mu, lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na king bale yang maniat saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, Aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, Birheng pepanuan na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala't grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalamnan, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalamnan, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning divina grasya, e mu isauput kekami. Bie mu sauput kekami. Birheng pepanuan na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun. bage a depat na kaku ning mayupayang Dios, banal ing lagyu na. Lulunusan na la ding ating takut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat na la ding mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ding ari ibat karing karelang tronu, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian na la ding danupan karing mayap a bage, at pepalakuan na lang alang darala ding mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing makatua tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a talasuyu na. Pepakitan na neng lunus i Abraham at ding sablang lahi na king kapilan pa man. At inabayan neng Maria i Elisabet kilub ding 3 bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Ngeni pu, ausan ke pu i Sister Clementina, ban ibie ne pu ing amanu ning pamun at kapasalamatan pu. Dakal pu salamat kekayu ngan, keta pung pamanantabe, at sina pu king pamamiglas na pu ning kekatamung Indu. Antabayanan yu ke pu, angga pu king katataluan na pu ning kapiestahan. Dakal pu salamat ngan pu kekayu ngan, makiramdam. Ngeni pu, ikanta taya ngan pu ing tradisyunal a pamagpamun king Nuan a Birhen Maria. Mamun a ke ngeni, O Indung malugud, at keka Jesus ko, isala me mabus, at bayu ke sana kekayu gumulung, bendisyunan yu ke king talang yu. At kabang atiu ke king dalan lalakad, inisya yu ke sa king marok a gasgas, mata ming malabug, pasalan yung gana, karetang bale mi, malagwa king inas. Mamun a ke ngeni, mapun a arap yu, karetang bale mi, ban nang paintulu, dinan yu ke sana king mal a grasya yu, antimong pabakal kekaming anak yu. Antimong pabakal kekaming anak yu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Martis ning katlung Domingo ning karaniwan a panaun, at antimurin pu ing aldo ning panagkat ning Virgen ning Divina Gracia para king novenario at king keyang kafiestan. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan da ri Clementina de Castro and family, Edwin and friends, Apung Nanang Meat Store and family, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Amada Tuazon and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Mr. and Mrs. Rex Vergel Tuazon and family, Thaddeus Joseph Manahan, Lidwina Patricio Pamintuan and family, Engineer Mark Albert Manahan, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Elsie Nucum and family, Mirna Bamba and family, Aris and Lita Kasupanan and family, Mac Print Shop, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Evan Reb Paras David Di Maria and family, Conrad Angelo Rosuelo, Roland and May Samson, Linda Lyson and family, Joel and Marian Obaldo and family, Ida Cruz and family, Liza Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Jeanette and Doctor Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Romel and Wina Sambo, Regina Yalung, Alex Bulan and family, Rosel and Lilian Dizon, Roel Rosales, Edwin and Ann Lacson, Catalino Paras and Joy Roa, Ronnie and Edita Gobatan and family, Alan and Lenny Madlambayan, Bam, Raquel and Emery Gutierrez, Eller and Malu Madlambayan, Eduardo Canlas and Georgina Canlas, Joia and Rosalyn Chumul and family, Lizzie Arenillo and family, Patrick Figueroa, Ian and Beck Madlambayan, Hannah Marial Bautista Furukawa, Dizon and Marcelo family, Carlos Simbol and family, Donida Morales and family, K10's Catering, Mr. and Mrs. Alan and Marife Dayrit Bautista and family, Rosendo and Carol Escoto, Andres and Esperanza Magtoto, Doctora Lily Ann Rose Dizon David, Hannah Rosel Bautista Bernardo, Lily Grace Dizon, Mrs. Ofelia Dizon, Ramel and Grace Dizon, June and Jeanette Dizon, Arlene Dayao and family, Ferdinand Dayao, Mr. and Mrs. Ricardo and Ignacio, Mr. and Mrs. Ruben Gilas and family, Alvin Macalino, Jason Gilas, Daryl Kyok, Cunanan family, Zorner family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Mr. and Mrs. Norgen Kasupanan and family, Mr. Domingo Kasupanan, Mrs. Birna Kasupanan, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Del Dizon, Mr. and Mrs. Dennis and Evelyn de Guzman, Marvin Viado, Alice Kayanan and family, Reynalyn Lagman and family, Mr. and Mrs. Noel Kasupanan and family, the family of the late Vicente and Juanita de la Cruz, Santos family, and Mr. and Mrs. Jesse Samson and family. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Christian De Castro, Christian Punzalan, Christina Dayrit, Jocelyn Punzalan, Liza Punzalan Carreon, Emeline Madlambayan Punzalan and family, John Punzalan, Nora Punzalan, Ronald Gutierrez, Luz Punzalan Cunanan and family, Elvira Punzalan Machuca and family, Levi Punsalan Cor, Rick Punsalan and family, Nestor Punsalan and family, Aida Rojas, Pete and Lita Lorenzo and family, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon, Doctor Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family, Bonifacio Lyson, Elmer and Tina Zapanta, Kristen Kyra de Guzman, Eller and Malu Madlambayan, Carmen Lapira, Ian and Beck Madlambayan, Ana Angelica Abella, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Carmen Concepcion Lapira, Gerardo Ramos, Jacob Luis Paulo de la Cruz, Jonathan Perez, Jancel Tuazon, Lino Paras and Joy Roa, Tony Yap and family, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Alera and family, Gian Gabriel Ordera, Jose Pepe Hizon, Elmer and Let Villarosa and family, Manuelito Sison, Cherry Albayalde and family, Joel Miklat, Aurora Bautista, Mr. Norman Kasupanan, Christian Paulo Samson, at Jacob Luis Paulo de la Cruz. Para karing kaladua da ri Justino at Candida, Renato, Erlinda, Engracia, Tomas, Demetria, Mavimino, Florencio Jr., Rosario, Armando, Justina, Marcelo, Ricarte, Jose, Joel, Pablo, Matilde, Francisco Jr., Carlos, Virgilio, Adelaida, Alberto Sr., Feli, Alberto Jr., Elena, Jose, Jose Jr., Romero, Roland, Aladin, Libertad, Villamin, Jose, Mats, Aurelio, Corazon, Celestino, Rosario, Juanito, Ann, Jay, Jose at Amancia, Juanito at Teresita, Armando at Teresita, Ben, Purificacion, Pablo at Lucia, Maribet, Nicolas, Mercedes, Marieta, Evelyn, John, Lorenza, Fidela, Raymond, Reynaldo, Tori, Fyodor, Luis, Alma, Teresita Sr., Bienvenido, Jose at Amancia, Juanito at Teresita, Armando at Teresita, Purificacion, Pablo at Lucia, Maribet, Estrella, Maria, Vicente at Juanita, Ricardo at Lucila, Marcelina, Marcelo, Renato, Marcelo Jr., Venancio Jr., Natividad, Herminihilda, Regalado, Nardo, Lourdes, Zenaida, Almario, Esther at Jose, Amara, Josephine, Jesus Jr., Altagracia, Ludivina, Velarde, Rosa, Rogelio, Angelo, Armando at Madencia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ding pung kekatamung mass sponsor king aldo iti, ila pin la ring Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, at Fiesta Committee 2024. ing pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning divina grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne grasya. King Anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na. King bale yang maniat saup keka, mangilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i tau. Patulunan ning Apung grasya. King Anak mu, King kasalesayan na ning kekatamung balen, maygit 300 a banua na ing milabas. Inyang ding paring Recoletos a menibat king Espanya, miras la king balen tamung tibuan. Kanita, megumpisa ing makule at malablab a kasalpantayanan da ring kekatamung pipumpunan. Iting kasalpantayanan, mipasa ya karing miyayaliwang dai. Kataid na niting kasalpantayanan, amana tamu mu naman ing makapagmulalang debosyun king Nuan a Virgen Maria, a babansagan tamung Apung Grasya. Ya ing Virgen a pinuri ning anghel antimong mitmu king grasya. Ya ing Virgen a mipangagling alang bakas kasalanan. Ing Nuan a Indu ning Dios at Indu ning mabilug a banal a kapulungan. Kalupa nung makananu yang memilatan, inyang kegisanan alak king kasalan karin king Cana, makanyan ya mu naman mamilatan para karing bage a magkulang kekatamu. Ngeni pu, talakad tamu at antimong metung a balayan, tangalan taya ing kekatamung patulunan ampon indu, ing Indu ning Divina Gracia. Kambe da ring pusung mitmu king tula at kapanaligan, nga tamung yaduan king nuan a Indu, Apung Gracia, tairan mu kami king daklat na ning bie. Tairan mu la ring anggang magsantung keka kang Kristo at king keyang kaligtasan. Tairan mu la ring anggang mangatua, masakit, at ding lilingap karela king kapaldanan ampon katatagan. Tairan mu la ring anggang obispo, pari, diakono, at ding susuyu king banal a kapulungan, king turu at sala ning ebanghelyo. Tairan mu la ring anggang magpanatili king kayapan at katahimikan king bansa, king tutung tepangan ampon lugud. Tairan mu la ring balang pamilya king pamikakalugud at pamisasanmetung. Tairan mu la ring anggang magaral ampon talaturu king kabiasnan ampon kamasalan a pamisip. Tairan mu la ring anggang propesyonal ampon magobra king tagumpe at kaligayan. Tairan mu la ring anggang kayanakan king kayapan ampon ganaka. Tairan mu la ring anggang manungkulan king gobyerno ampon talapagobrang sibil king katuliran ampon tutung kasuyuan. Palakpakan taya pu ing kekatamung reyna at patrona. Viva Apung Gracia! Viva Apung Gracia! Viva Apung Gracia! Kambe da reng kekatamung pusung pasalamat, palakpakan taya ing kekatamung Reyna at Patrona, ing Indu ning Divina Gracia. Manatili tamu pung makatalakad at makiabe king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Ing aldo iti ya pin ing aldo ning panagkat para king daratang a piesta nang Apung Gracia. At uli nita, ganakan tamu Atin tamung siyam a aldo, nobenaryung misa, a panagkat na ning Indu tamu, angga ketang datang ing kayang kapiestan. Sana ing pigumguman taya, sana datang tamu, itamung anak na kareteng siyam a aldo, angga king kapiestan ning kekatamung patron a paturan a i Apung Gracia. Panagkat kekayu ngening penandit, ganakan tala ring kekatamung personal a kaiduanan king Dios kaniting banal a misa. Bang kanita pagdamanan ning Ginu ing kekatamung panalangin, kamilatan ning masikan nang pamamilatan Apung Gracia, agnanag nang yagkas ta pa ing kapanisian karing depatan tang kasalanan keni labas. Itang ampu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Abalita nang Aring David king penuan na ning Ginu ing pamilya nang Obed Edom at ing sablang pibandian na uli na ning kaban na ning Dios. Inyang minta ya karin at kinangwa ya kaban ning Dios ding dela yang masayang-masaya king siudad nang David. Inyang mekalakad na lang anam a lakbang ding magdala king kaban ning Ginu, inutus nang David ing tuknang la at midaun yang metung a toru at metung pepatabang tupa bilang aying sakripisyu ning Ginu. Misulud yang linen a efod at masaya yang tinerak anggang binit na king arapan ning Ginu. Kukulisak la king tula at tsutsup ring trumpeta ding sablang Israelitang dinakit king kaban ning Ginu. Linub de ing kaban ning Ginu king toldang pepatalakad nang David at binili re ketang paglugalan na. Kaybat na nita, midaun yang aying sakripisyu, aying pamilalaguyu king Ginu i David. Inyang meyari na ing pamidaun karin, aying bendisyunan na la ring memaren king lagyu ning Ginung mayupaya, at pigkaluban neng kapirasung tinape at karni, ampong pasas ing balang metung at metung kareng lalaki at babaing atsu karin. Kaybat na nita, minuli na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginu. Ding pasbul ning siudad a matua, napakabuklat yu la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginu. Ding lumang pasbul ning siudad, pakabuklat yu la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginu. Tagkilan me ing pusu kung gawa king kekang kaburian, ituru mo kaku ring kekang kautusan, O Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang ya i ima na at ding kapatad nang Jesus. Menaya la king lual ning bale at pepayaus de. Ketang penandit a ita, makalukluk lang makapadurut kang Jesus ding dakal a tau, at ating sinabi kaya, "Atilu pu ing pengari yung babai ampon ding kapatad yu, at pakiduang da kayu." "Ninung ima ku at ninu ring kapatad ku?" nganang Jesus. Linawe ya karing makapadurut kaya at ngana, "Oyni ima ku at ding kapatad ku. Pablasang ninumang tutupad king kaburian na ning Dios, ya ing ima ku ampon kapatad ku." Ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu pu king Banal a Espiritu, bang kanita ikintal ne king pusu tamu at isip ing panagkat na ning aldong a iti. At nga tamung manalangin king Banal a Espiritu. Datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Palakpakan taya pung pasibayu ing Indung Maria, a pinuktan mu, in-enthrone tamu ketang kayang kabilian keta. Adua pung bage ing panagkat na niting pamitipun tamu ngening kaurasan. Number one, managkat ya i Apung Gracia a kekatang patron a patulunan king kayang daratang a piesta keng February 2. Dapot, bayu sana datang ing aldo kapiestan na, sana itamung anak na keti king balen Mabalacat, lual na ning balen Mabalacat, sana makiagum tamu, sana makiabe tamu. Nukarin tamu makiabe, nukarin panagkat na? Magsiyam yang aldo nobenaryo ampong misa. Magumpisa bukas, January 24, ing nobena, 4 o'clock in the morning, in the afternoon, exposition of the Blessed Sacrament, pamipatente king Santisimo, at kabang makapatente ya, kekatayang dasalan ing Santo Rosario, ampon isunud ing nobenaryo. At itang bandang alas 6 ning bengi, yapin ing banal a misa. Gawan tamu ini from January 24 to February 1. At ing buri na ning Indu tamu, itang ngan anak na, makitalamitam tamu, makiabe tamu. Para ke, para nanu? para king pamikakalugud, pamisasanmetung karing kekatamung pamilya. Pamikakalugud, pamisasanmetung king komunidad tamu. And on top of it all, yang pangtangan ining siyam a aldo pamagsakripisyu para king pangayaplak na ning Dios na sana e malalaus ing Third World War. Uling ngana pin ex-President Donald Trump, "We are at the brink of World War III." Ing World War I, pilan milyun la mu, mapilan la mu ring mengamate. Ding World War II, anti mu rin. Pero ing World War III, istung iti ing milyari, we will all be annihilated from the face of the earth. Uli na pin ning sobra sikan ding armas gera ngening panaun tamu. Anya, aplakan taya ing Dios. Uli ya ing makibalu king sabla. At makananu tayang aplakan? Well, ing kekatamung pamiabe-abe, pamanagkat karing aliwa, anti mu rin, para munta keni magsakripisyu at idaun taya ing exposition of the Blessed Sacrament, ing Rosario, Novenario, ampon Misa king Apung Ginu. 9 days a mayat ya. O ita pu ing first point, a panagkat na ning Indu tamu. Second point, o ing kaduang panagkat na ning Indu tamu, ya pin ing kapamintuan king kaburian na ning Dios. Bate king Ebanghelyung mebasa, nandin penandit, ibat king Ebanghelyo nang San Marcos, a nung nu kukwentu na, na ing Indu nang Jesus ampon ding kapatad na, manenaya la king lual, buri reng akasabi, mu pin e la milapit-lapit kaya, uli ning keraklan da ring taung migugumgum king Ginu tamu. At uli nita, metung karing makalapit king Ginu, a mekapansin kanita, ngana, "Ima yu pu ampon ding kapatad yu, atilu pu keng lual, buri ra ko pung akasabi." At nganang migsalita ning Ginu, "Ninu wari ing ima ku, ninu wari ring kapatad ku?" Kaybat, linawe ya karing makapadurut a migugumgum at misasaksakan arapan, "O reni ding ima ku, o reni ring kapatad ku." A makiramdam at tutupad king kaburian nang Ibpa ku. O ita pu, ing ima nang Jesus, ing kapatad nang Jesus, ing kadaya na, alang aliwa, nune ninuman kekatamu makiramdam king kayang amanu at tutupad king kaburian na ning Dios. Anya pin ing second point ning panagkat na ning aldong iti ning Indu tamu, ya pin ing maging obedient, mapamintu king kaburian na ning Dios. At iti Usuk ne kekatamu ning ima na ning kekatang patron a patulunan, i Apung Grasya. Na ing balang metung kekatamu atyu keti, ampon lual na ning kekatamung pisamban a makaramdam ngening penandit, king kayadwanan at panagkat na sana ing maging tamung mapamintu king kaburian na ning Dios king bie tamu. Nanu kaya ing kaburian na ning Dios kekatamu a payasbuk na king kayang ima ngening aldong iti? Ya pin ing, ita, tang first point nandin, sana pigumguman taya ing 9 days nobenang pamanalangin, pamagsakripisyu, ampon ing banal a misa. At ing kadua, ya pin ing sana potang damdaman taya ing amanu ning Dios kekatayang pamintuan, tukian. Nanu wari ing amanu na ning Apung Ginu? Well, balu tamu, itang sinabi na at meging pakibat na ning Ginu king metung a eskriba, linapit kaya one day, at nganang mekunang mengutang, "Master, which is the greatest commandment in the law?" And then, elsewhere in the gospel, nganang ning eskribang mengutang, "Master, what shall I do to inherit eternal life?" Metung ya ing pakibat na, parehu la mu ring meging pakibat na. The greatest commandment in the law, and the way to heaven or to eternal life is love God with all your heart and love your neighbor as yourself. Sundin da taya pu itang amanu a ita. Pamintuan taya. Panikwanan tamung luguran taya ing Dios king mabilug tang pusu. Kaybat, inung lugud tamu king Dios a ini, kailangan must be put into action. Makananu? Kapamilatan na ning pamanlugud king kaparang tau. Oreni pu ring aduang panagkat na ning aldong iti, king panasbuk na ning kekatang patron a patulunan, i Apung Grasya. Come on this 9 days novena. And number two, obey my son's order. Amen. Talakad ta. O Dios, Ibpang mayupaya, a makikaburian, miligtas la ring sabla at makabalu king katutuan, makatipun ke ngeni para manalangin taimtim keka. Ing pakibat king balang kedunan, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal nang balayan ning Dios, ban antabayanan ne't lingapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng tau king meto yatu, ban papanatilian ning Dios ing karelang pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng sablang tau a ating pupusanan a problema king bie, ban pakasnawan no ning Dios king karelang kaligaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king sarili tamu at kekatamung sablang makatipun keti, ban ing Dios marapatan na katang tanggapan, anting ain a keyang katulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa ming mayupaya, ika ing kekaming santungan at sikanan. Pakiramdaman mu ing kayadwanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, bait ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak. Tegulalan ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti adwan mi keka milatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kamilatan nang Kristong Ginu mi. Apalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan na ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tune ne ning indu ning kekang Anak, a bait na antimong sala ning metung yatu. Uli niti, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngatang ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami, malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu keni. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Magbaba mi nang pagamu mu, king ikami ngan sana misaludsud king katawan at dayung Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatamung personal a kayadwanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu kengan, ban king karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, king kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian agat paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian agat parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa a miglalang at maganaka kekatamu. Ami, atiu misamban ya ing datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip. pamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, malaggu pagkalub ing kapayapan king panaun mi. At king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kamanaya kami kambe maligayang kapanaligan, king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilug agpang king kaburian. Keng bie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni ing mikakamitung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milakung kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings to life, to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. Sings of the God who brings to life, to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. Sings of the God who brings to life, to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua manggaman kapilan. Duruk ku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan at darawan ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panwalu mu ku at ding pakamalan ku. Kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk a kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, at tukian mi la sana ring kayang bakas at masolung miyagum king misteryu ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. Ini pu ing buri nang ipayabut kekatamu ning liturgical committee tungkul king paintungulan a kapiestan ning Apung Gracia. Ngana pu, kaniting kabengian, pigmulan taya ing kekatamung pagmagsadya para king daratang a kapiesta ning Indu ning Divina Gracia, patulunan ning balen Mabalacat, lalawigan Kapampangan. Binansagan taya ing Apung Gracia at king kayang pamanampun, migsakdal la ring kekatamung pipumpunan, anggana kekatamung makatipun ngening kasalukuyan. Uli na niyang masikan a pamanampun, akabyusan tamu ngan ing sablang kabiguan at metula karing anggang tagumpe a kekatamung kimtan. Antimong kapasalamatan kang Apung Gracia, malugud da kayung agkatan antimong kekayung kura paroko, ban pasibayu tayang pagmasusian ing kayang kapiestan king daratang a kaduang aldo ning bulan ning Pebrero, banuang 2024. Sinabi ku ne pu nandin kekayu, itang first point ku nandin tungkul ya kaniti. Ding makatuki, ila pin ding tsuntsunan ning nobenaryo, aldo ning kapiestan. Antimo ing sinabi ku pu nandin, from January 24 to February 1st, ing activities will be in the afternoon at 4 o'clock in the afternoon, exposition of the Blessed Sacrament, followed by the saying of the Rosary and Novena And thereafter is the 6 o'clock Holy Mass. Angga ne pu itang February 1st pu ita. Ita pung misa king February 1, bispera ning kekatamung kapiestan, panimunan ne pung Most Reverend Roberto Magliari, D.D., Obispo ning Diocese ning San Jose, Nueva Ecija. Keng February 2, ing aldo kapiestan, oreni pu reng misa, 5 o'clock in the morning, misang Kapampangan, 6:30 in the morning, English Mass, 8 o'clock in the morning, Pontifical Mass by Most Reverend Pontiff Florentino Lavarias, D.D. 9:30 a.m., English Mass, at 11 o'clock, binyag, at 5, the last Mass will be at 5 p.m., which is also a Pontifical Mass to be celebrated and presided by Most Reverend Paciano B. Aniceto, D.D. Ing pamandisyon karing kandila maganap ya karing balang misa from February 1st angga na pu itang kapiestan. Antimong metung a balayan, pasibayu taya pung parangalan ing Indu ning Divina Gracia. Talakad ta ngeni at kanta taya ing Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et iestu benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O Christi, Virgo Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayan mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios.